Nyob zoo na, lub sij hawm no ces kuv hais has na yom, kuv coj nej ib tsoom saib thiab sawv daws ho nrog rau kuv hais has thiab. Peb yuav mus saib peb thaij peb zaj vov vim ntawm no, nws kuj nyuaj kawg nkaus li na yom, nyuaj kawg nkaus li. Yog li ntawd thov caw tag nrho sawv daws soj kuv qab thiab peb sawv daws mus rau hauv peb ho mus saib na, mus saib saib peb zaj vov vim no ho yuav thaij zoo li cas yom, peb sawv daws mus ua ke os. Tam sim no ces peb tseem thaij tau nyuaj nyuaj kawg li lawm. Sij hawm no ces peb yuav thaij saib saib nws yuav nyuaj npaum li cas. Yog kawg koj twb pom lawm ces, yog kawg koj twb pom lawm ces muab lub tsev thiab lub tsheb thiab. No lawv ua nyuaj kawg nkaus li. Ib ob peb. Yog kawg koj twb pom lawm ces khiav ntawm kuv lub neej no mus, muab lub tsev thiab lub tsheb ntawm no yog 50 lab muab rau koj, khiav ntawm kuv lub neej no mus. Koj txiv, koj twb xav zoo los, koj hais me nyuam, koj txiv, koj twb xav zoo los ib lub neej qhov muaj me ntsis xwb, cas koj yuav txawm. Ib ob. Koj txiv, koj twb xav zoo los lub neej muaj me ntsis xwb koj twb ua tau koj los. Ib ob peb. Koj txiv, koj twb xav zoo los lub neej nws kuv muaj me ntsis xwb koj twb siv koj los. Thaij movie no thiaj li txaij nyuaj tiag tiag li na yom. Thaij kev tag nrho mam mus mas. Thaum npib txav kev tau ua mas npib. Mus nrad ua mas. Tam sim no ces Phaj thiab Nag Ej nkawd ho tseem tab tom los nyob ntawm no thiab. Koj txiv, koj li koj tshuav ib ob tug me nyuam ne, yuav li cas txog tsev mam rov faib. Tsis hais lus na. Koj lub suab koj tsis tas yuav luag. Ib ob peb. Yog kawg, koj twb pom lawm ces khiav ntawm kuv lub neej no mus. Yog kawg, ib ob peb. Yog kawg, kuv xav zoo lawm, tawm mus. Ok, koj txiv, koj txiv, koj tib tiag los yog li hais txog ntawm ib tug me nyuam ne. Ib ob peb. Koj txiv, es koj hais tiag los li ntawd tseem tshuav ob tug me nyuam ne yuav li cas nyob no? Txawm tsis hais tias hais txog muab tus ntxhais, tus ntxhais nws twb loj lawm ces nws twb mus ua neej ces kav liam, tus tub tseem yau ces cia nrog koj. Ib ob peb. Hais txog ntawm wb ob tug me nyuam ces tus ntxhais hlob ces twb mus ua neej lawm, tshuav tus tub yau ces muab rau koj. Ib ob peb. Ua li mas koj txiv, koj nyuam qhuav ntsib kiag poj laib xwb, koj lub siab lub ntsws twb hloov tag li ces, ces kuv mam tawm nkauj neej mus sib tuaj neej zoo cas. Lawv nqa coj tsuas nra xwb. Ib ob peb. Ok. Tsam no, Bắt đầu nha. Ib ob peb. Nim no koj ua neej koj muaj ib qho tsav zam koj tus poj niam nqa mus lawm, koj yuav ua tsi noj mus ntsis yav neej no. Hais tias kuv tus poj niam, kuv tus poj niam kuj nrog kuv khwv ntau ntau lub xyoo mas qhov nyiam pib muaj xwb, tam sim no kuv lub tuam txhab tau poob mus lawm, rov qab poob mus lawm, kuv tsis xav kom kuv tus poj niam, kuv tsis xav kom kuv tus poj niam ntsib kev txom nyem nrog kuv lawm. Xav kom ntau xyoo, khwv ntau xyoo, khwv ntau xyoo xwb. Ib ob peb, tsis hais li. Tam sim no kuv lub tuam txhab poob lawm. Twb nrog kuv khwv tau ntau lub xyoo, txom nyem mus ntxiv. Mov coj ntau dhau mus. Ruam tus no txhob koj ne. Koj nyob me nyob kiag xwb. Ces tas peb mam mog mas, tas ntub mas. Txhob hais lus mog, coj tsis tais, tsis tais lub los. Ib ob peb na, ib ob peb. Tam sim no kuv lub tuam txhab los poob lawm, kuv tus poj niam, kuv tus poj niam, kuv tus poj niam, tam sim no kuv lub tuam txhab los poob lawm, kuv tus poj niam los nrog kuv khwv tau ntau xyoo, qhov muaj me ntsis xwb, thiab nws poob lawm ces xav kom kuv tus poj niam, xav kom kuv tus poj niam rov muaj kev txom nyem nrog kuv xwb. Koj hais tias tam sim no koj lub tuam txhab poob lawm, koj tsis xav kom koj tus poj niam rov muaj kev txom nyem nrog koj, koj ua li ntawd koj tus poj niam twb tawm mus no. Tsis mus txhob txhob li. Ib ob peb. Ib ob peb. Tam sim no los kuv lub tuam txhab los twb poob lawm, kuv tus poj niam, kuv tsis xav kom kev txom nyem lawm. Tsis xav kom nws nrog kuv txoj kev txom nyem mus ntxiv lawm na. Nab mas ua li paub no yom. Tam sim no los kuv lub tuam txhab twb poob lawm. Kuv poj niam tsis xav kom kuv poj niam nrog kuv kev txom nyem, kev txom nyem ntxiv lawm. Tam sim no kuv lub tuam txhab los twb poob lawm, kuv tsis xav kom kuv poj niam tus kev txom nyem nrog kuv mus ntxiv lawm. Tam sim no kuv lub tuam txhab los poob lawm, kuv tsis xav kom kuv tus poj niam nrog kuv tus kev txom nyem mus ntxiv lawm. Ib ob peb na. Ib ob peb. Tam sim no los kuv lub tuam txhab los poob lawm, kuv tsis xav kom kuv tus poj niam nrog kuv kev txom nyem. Ib ob peb os. Hais lus hais lus mas kuj txoj tsis kab ntau ntau lawm. Tam sim no los kuv, tam sim no kuv lub tuam txhab los poob lawm, kuv tsis xav kom kuv tus poj niam tus kev txom nyem nrog kuv ntxiv mus lawm. Ib ob peb. Tam sim no los kuv lub tuam txhab los poob lawm, kuv tsis xav kom kuv tus poj niam tiv kev, nrog kuv tiv txoj kev txom nyem mus ntxiv lawm. Koj hais tias, ib yam vis tus hais, tam sim no ces koj lub tuam txhab poob lawm, koj tsis xav kheev kom tus poj niam rov qab nrug koj ua lub neej txom nyem ntxiv mus lawm no. Ib ob peb na. Ib ob peb. Tam sim no kuv lub tuam txhab no poob lawm, kuv tsis xav kom kuv tus poj niam nrog kuv tiv kuv txom nyem mus ntxiv lawm. Li ko no, ok na. Tsev koj tias, tsev koj hais leej txiv koj txiv, no koj muab koj daim them rau koj tias daim no yog koj li nyiaj hauj lwm tau nrog, daim no koj li nyiaj hauj lwm nrog kuv ntau xyoo no, muab nyiaj rau koj es koj mus thiab no. Ok, ib ob peb na, ib ob peb. Koj Suav, ntawm no yog koj qhov nyiaj txhob tag. Koj qhov nyiaj uas koj nrog kuv ua hauj lwm los ntev, tau ntau xyoo los ntev koj xwb. Koj Suav, ntawm no yog qhov nyiaj, koj qhov nyiaj lawm. Qhov no yog qhov nyiaj uas koj ua hauj, qhov nyiaj kuv muab rau koj uas koj nrog kuv ua hauj lwm los ntev no tiag. Koj Suav, muab qhov nyiaj no rau koj yog koj qhov nyiaj ua hauj lwm no. Koj ua hauj lwm rau kuv. Tsis tas li koj hais xwb rau tias, Nkauj Suav, ntawm no los koj li nyiaj hauj lwm nrog kuv ua hauj lwm tau ntau lub xyoo no, tam sim no kuv lub tuam txhab poob lawm ces muab rau koj thiab no li xwb mog. Ok, ib ob peb hais, ib ob peb hais. Nkauj Suav, muab qhov nyiaj no rau koj yog muab qhov nyiaj rau koj ua, koj qhov, koj hais tias, koj mus xav ib zaj nyuaj luaj. Nkauj Suav, qhov nyiaj no yog qhov nyiaj koj nrog kuv ua hauj lwm los ntev xyoo no na. Nkauj Suav, qhov nyiaj no yog koj qhov nyiaj uas ua hauj lwm rau kuv ntev xyoo. Koj kiag mog. Es koj muab rau koj nqa mus. Muab rau koj no xwb mas. Muab rau koj no xwb. Ok, ib ob peb hais lus seb. Txhob muaj kab ntau hais los txaj. Ib ob peb. Ib ob peb. Nkauj Suav, qhov nyiaj no yog koj qhov nyiaj ua hauj lwm rau kuv tau ntau xyoo. Koj khaws mus. Kav liam os. Ib ob peb. Nkauj Suav, qhov nyiaj no yog koj qhov nyiaj ua hauj lwm rau kuv ntau xyoo, koj khaws mus na. Kav liam os, koj lub koom ti, tsoom hais kiag xwb. Kav liam os, koj lub tuam txhab twb poob, koj lub tuam txhab twb poob no yom. Poob, poob tus sab nraud. Ib ob peb. Kav liam os yawg hlob, koj lub tuam txhab twb poob no ces koj nqa mus koj yoom os, es kuv muaj li cas los kuv lam siv li ntawd xwb os. Ntawm no koj li nyiaj hli, koj khaws mus. Twb yog koj qhov nyiaj hli uas koj khwv khwv koj thiaj li tau no, hais no thiaj li los. Saib kuv hais no. Qhov no yog koj qhov, ntawm no ces yog koj li, ntawm no koj li nyiaj hli koj khaws mus. Ntawm no yog koj li nyiaj ua hauj lwm rau kuv xyoo no no. Tsis txhob xyoo no, ntawm no koj li nyiaj ua hauj lwm. Koj khwv khwv koj thiaj tau, koj khwv khwv thiab ces koj khaws mus no. Twb yog koj khwv khwv hab es kuv yeej muab rau koj no. Ib ob peb. Hais tias kav tsij nqa mus, twb yog koj khwv kawg twb. Tsis yog, hais tias ntawm no koj li nyiaj hauj lwm, ntawm no koj li nyiaj hauj lwm, koj kav tsij khaws mus. Tab tom los sib faib nyiaj, kav tsij khaws mus, sib faib nyiaj, sawv daws los soj peb thaum pib txog thaum xaus seb zoo li cas thiab yom. Ib ob peb. Nkauj Suav, ntawm no yog koj li nyiaj hauj lwm koj khaws mus. Li ces kuv yuav lawm no, yawg hlob, kuv mus tsev lawm os. Ces mus kawg xab pum tso. Tam sim no ces peb ho yuav mus thaij txog phaj uas tus Paj Ej na yom, nws lub neej txog thaum kawg nws ho txom txom nyem thiab nws ho mus khaws khib nyiab nyob rau tom tej ntug kev yom. Coj tus tub mus, tub mus ua, tub mus ua video a. Ua koj haj yam zoo nrog tuaj na. Lawv koj haj yam zoo nrog. Zaum no ces yuav mus thaij txog thaj los kawg yom. Thaj no ces Phaj Ej yuav mus ua hauj lwm nyob rau hauv nroog no na.